Longa, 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 longa. Na ndleliwe mina ni lavisa to huma ndleleni mina. Hatlisa, u hlwerisiwa yini? Pak, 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 pak. Pak. Hi lexiya xin'wana leyi. Teketela, u nga siyi nchumu. Longa. Eh, pak, pak, pak. Eh. Hi laha ba wena la. Hello, hi loyi. I ba wena, yi vonisa ka yena free, a ni lava ku mi ni hleva hleva mina. Papa. Minjhani n'wananga? Ni pfukile hi ngo n'wina. Hi pfukile. N'wananga mani, exi ni ku hoxele 10 million ka akhawunti ya wena n'wananga, a ni tivi ku ta endla yini hi yona. U ngo ha kumbexana u nga ha pfulela emukon'wana emukon'wana wa mina kwalano yitsongo. 10 million. 10 million ya wena n'wananga, ni khome loto. I danki. Hi swona n'wananga, mi hlayisana na mukon'wana wa mina ne? Hi swona. Bye bye. Bye n'wananga. Aha, a mi ku yini n'wina? Eh? A mi ku yini? No, wena u ni twangi. Ni mi twi kahle, mi ta ni longa xa mina ni huma ni famba. U nga ni cinci mina. Mina ni teri, longa mpahla ya wena hinkwayo, u teka swibye swa wena hinkwaswo u tisa hala, ni ta ku hlantswela ntlheni. A yini, a ni zangi ni vulavula hi timhaka to famba mina. Leswi ngo ni vam, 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 vam. Ni te longa, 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 longa hi ku ni jahi ku ayina hi ku ni fanekele ni jikajika na van'wani vavanuna. Vakukumba na kombelanyana mina ni suka kule ngopfu ni ta ni huma ntirhweni, se loko ni kuma ku se mi chayisini ma swi vona ku ni luze mali ya mina ni ya awini, no kombela. Hayi kali hi mani dya a ku Weta nyimpi va. Weta nyimpi ku endla nyimpi wena va. Sesa wa lamula. Hala ku lizisa vanhu nyimpi mina lwanani. Hefo, yena. Hefo. Byela ngopfu. Ni nga ku kumi na ntowe. U lata na piwa, u lata nghenisiwa lona. U na xikombi. Loko hi n'wi kuma ne, a hi n'wi kombi ku nyimpi yi vava njhani. Wa delela phela, wa delela nga nga endleli leswi. Hinkwato ngopfu. Ni se la u delela ngopfu, hinkwato ngopfu. Na me loko na n'wi kuma ne, ni ta n'wi vavisa ku dlaya. Ni ta n'wi vavisa ku dlaya. Hey guys, ni mi byela ntiyiso, tihuku ta laha ti na xilangwalangwa blind. Entleke loko wena u humelela u khomi deka laha, tona ti loko ti ku vona u khome mikwana ti vhe ti lan'wa ti sungula ku ti hlula. Kandina tihuku ta laha i maniga, loko vona va tsakini lava maniga va nyeketa tiburuku tona ti nyeketa ti siva. Sweswiwani ka ku xava timovha tin'wani mfana, registration ya kona yi tsale ku MP. We mbyeli. MP? Hey. Swi yimele ni MP. MP? Oh. Swi yimele Mpolokwane. Mpolokwane. Hayi. Oh, a wa huwa wena ka. Wena wa huwa. A swi yimele Mpumalanga. Liya yimele Mpolokwane mfana. A ku swi loko leriya Derek ka leriya ro ka vona ku nga vekiwa tinguvu a darateni. Loko vanhu va khandziya taxi loko va chika la veri ya chika tinguvu byi yena. Mitwa e Caroline, ndza ku mprovela, a mina na hemba, hey, Makhesi wa hemba, Makhesi wa hemba. Khoma foni, Yes. Mitwa sweswiwani. Caroline u tala blind hi mina ne? Obvious u lava ku ni byela ku ri, hey, ni lava ku ku nyika 1000 kumbexana 1500 u xava leswi na leswi. Se n'wina mi yelani mi ku hambi mina ni kha ni vulavula swilo swo hlekisa, mi nga hlekeleli phela hi ku loko ni ba jokes u ta vheta a swi twisisa ku u le ka hand free. Ha twanana musi? Yes. Ma tshembisa ku miyela? Yes. Ni n'wi yisa ka hand free? Yes. All right. Hello? U dyela yini baloni ya n'wana, Satan? Va vutisa hlamulani. Eh? Va vutisa hlamulani. I mhani ka? Chavi! Aye. U rhandzana na mutirhi wena? Kasi wa nga ni byela xikwele xa xi nga bakiwangi lexi? U nga ni byeli hi maxiko, u rhandzana na mutirhi wena? Na mina batha leyi phela rini, ta dya ku vava. Ka Chavi, kasi wa wena u nga ri na nhlonipho, u rhandzana na mutirhi wena? Ku ta va na nkingha. Wena dorobani, man, u rhandzana na nuna wa mina wena? Hayi, a ni rhandzani na vona. Se u endla yini kwala kusuhani na wena? Va endla xinkwa. U endla njhani xinkwa wena u ri kona? Kasi u tele yini la? A hi rhandzani. Ma rhandzana va pfala my mouth wena. Loko boys va fika la, you'll get out of my village. Eish, wa u twi mara. Let's go. A hi fambeni ke. U famba na mani? U famba na mani wena? U famba na mani? U famba na mina? Rhandani. Ore e mane value. Doctor wena. Ante ku ri va ntwa yini va fana va lava. A wo sungula mfanelo ya ku swi endla loko no n'wi tiva na yena u ta ku landzela. Va ku faya nhloko yeleyo. Yofo. Jo wa hanya loyi. Ndle munhu guys. Ah. Te. Mina na mina I'm the problem. Loyi chava u rhandzana dorana wa mutivi. Svar. Miri i ntiyiso ku fika ku swilo leswi vulavulaka hi sister. I ntiyiso a ni na n'wi twa wu ri problem. I man problem. I man problem. Mina ni I'm the problem na mutini. Yes, Svar. Ni twisisa ku loko Svara n'wina mi ze mi suka laha mi ti tlakula mi ya tlakula munhu loyi le kule le mi n'wi tisala swi komba ku mi ti byeli something yena. Na vunhu a ni zangi ni n'wi tlakula la u ti golonyi la. Hamba ti golonyi Svara loko n'wi mi ze mi va mi n'wi telini le a ta langa ni golonyi yaleyo swi komba ku mi ti byeli something yena. Se ma nga ni byela laha ku humelela yini n'wina na mutirhi Svara ma rhandzana n'wina na mutirhi Svara. A hi rhandzani. Wena u Svara wa mina wena. Swa tikomba ku na timhaka wa u tlhota u mbale njhani u mbale njhani sweswo i mambalelo ma munhu wo ta tirhweni malama swa tikomba u nga mbala ku saseka so ku ta tirhweni that's why va za va ringeka no ringeka vo Svara la. Bote dora wa ntiyiso a nga kaneti I'm in love vanhu lavambirhi na swi tiva mina nga ku ni so a khixini ende fe hayi ku twanani la bote hayi ku hina van'wana a hi sasekangi you are beautiful ka va ku loko vanhu va ri I'm in love mi nge va hambanyisi. Ku na ndli na ndlele munhu. Ya ku humele problem lavo vona loko ndlele na ndleni ka. Kasi mi ndlele na ndleni kambe vonani na. Yofo. La hi le nghozini la. La hi le nghozini la. Sure, vonani. Hey, le nghozini. Le nghozini u ri wexe, wena wa n'wi dlaya u ri wexe. Man. Mirini. Ya, le nghozini, le nghozini. Se endla njhani? Se hi fanele hi endla njhani sweswi? Loko u nga wu dlaya, yini nga n'wi dlaya phela? U rini? Ntlakula. A n'wi yise ngoveni xikan'we. No Svara mani vutisa swin'wana. Juas. I mani loyi a ni hlantswelaka? Hi yena. Loyi a na yinelaka i mani? I Dora. Loyi a ni swakelaka i mani? Hi Joded. I mani loyi a ni lalelaka le a rhumini ya yena? Hi xona. Se Svara, nsati wa mina i mani ka lavambirhi? Svara leya tika Svara. Ha. Ma yi vona? Hayi Svara. Ngo swi nga heli. Mata tshukile. Mina phela ni yellow bone hi ku. Mama khana na mama tolovela mi nge ni kota loko ni ri na mabuxi. Papa yellow bone. Ni yellow bone. Mina ni yellow bone. Mina ni yellow bone. Hambileswi ni nga na switsotso swa tima ni yellow bone. Se ku boha tinghoma. Ah, Svara. Svara. Hey. A hi na swo tshama man. Minjhani Svara? Lani mi yo yima Svara. Hi vula ku ri hi tingavi hansi a ni swa endleka mi kha mi lava switulu la. Hayi, a hi lavi position hina hi right hi ri makoxani i ta. Mi mbali na uniform Svara. A hi ho tirhinyana hi nga wu kuma wo rima na. Swi komba ku ri loko a mi tirha bakery na mi ta dlawa hi ku jikajika na swiviriso sivara ku vanhu va ta swi vona ku mi tirha bakery. I jaha ra n'wina leri sivara. I jaha ra mina ra kula sivara. A ri kulini phela mi ta dya xuma ku nga ri khale. Xuma xi le ndleleni sivara. Ya, ma ni vona se ni kulini. U kulini. Phela n'wina ni mugini khale mani. Ma ni tsundzuka na ha ri na 2 months. Ya, na ha tshama lomuya ka Malamulele tisini. Swa khale haya wa ha ri tsanana. Na 2 months. Ha sivara namuntlha no ri byali ngopfu pfula leyi nga tana laha. Hina hi nga ri ma hi ta vuyeliwa. Ku byihala? Ku byihala njhani? A mi voni ku byihale njhani? Leswo ri bihini? Ri bihi ngopfu ha ri nga tlheli dzinda mara loko ri dzinda hi kona ri kota ku bulusa mavele ma kota ku huma ku ta va na grain wa kahle ngopfu. Sivara mhaka magogorosi lama mi nga ma mbala mina a ni voni ku byihala la. Ku nga va ku ri magogorosi? Hi mona hi sivara. Na swi vona mina ni voni ku byihala. A ku mina ma ni komba kahle na. A ku nge zangi ku nga byihala ku basini. Ha munhu mambala phela mina ni lava yini a ni mina ni rimeni mo ku tlhe ku ni bihalela yi tana. He vanhu. Ya ma vona loko ku ri so ya thembisa. Baby, I know the story. I've seen the picture. It's written all over your face. No, nteli na ta yi tirhisa va. Yini? Nteli 5 rand leyi ya mina. Eish, wa ta loko ni ri ku halaleni laha ni ku laveni ka yona kambe wa ta fika yi ni wela kwalawani kambe. U lahli mali ya mina? Ina kambe. Oh, hi mpfula na mali ya mina then na ta yi tirhisa na ndo nga lahli hi mpfula. Oh, hi mpfu yi kume endla plan hi mpfu ho ka. Ku laveni wa ta na swi tivi ku tshama kwihi. Ah, hi mpfu beka ku swi tiva hi mpfu na ta tirhisa mali leyo hi mpfu ha hi mpfu. A na ri ku tiveni kambe. Ah, hi mpfu njhani u nga swi tivi na ta tirhisa. Na mali ya mina ka. Na mali ya mina hi mpfu. Na mali ya mina balo. A ni tivi na mali ya mina. Sivara. Nkarhi loko beni hi nga yimeli nkarhi a wu yimeli munhu wo fana na xitimela phela. Nkarhi wu nyiko hinkwenu mara a wu yimeli na wun'we. Ma yi twisisa mhaka ya. Ku lava hi ku mambala. Vamakhelwana mi mota la mi nge ni koti loko ni ri na mabuxi na famba loko ni vuya laha ni kuma ku ri swilo hinkwaswo swi tshamisekile swi le ka under control ne. Wena u lava ku famba na mina? Xihlangi xo tani? Khata? Xiborofelani, tondo, a wu se vufa no vufa. Ni ya bula njhani u ri kona wena kwalaya? Mina ni famba na leto geva mfana wa mina. Awu, ni famba na leto geva? Ya, ho sivara chavi laha. Okay. Njhani n'wana loyi? Na mali ya mina, na mali ya mina. Vona ka ndzi ai ni lavi swinene ka masiku. Ni nga ku lavisi hi mpfo. Njhani u swi tiva ku munhu wa tinyimpi wena ka? Munhu wa tinyimpi mina to wena. U ta swi vona ndzeni ta ku. Na mali ya mina. Na mali ya mina. Mali ya mina. U ri kwena ni balo. Wa ta ni tshama laha ka ni fika ni wela 5 rand ya yena ni ku yi laveni na ha ri ku yimeni. U la ta tirhisa u nga ku lava laveni. U la 5 rand ya mina ene na ta tirhisa.